Олег, скажите, пожалуйста, как идет э, ваше лечение сейчас? Какой этап? Сейчас заканчивается вытягивание пластины с руки. вообще а знал, что с этим будет. А с руки уже вытянули. А когда была операция? С дня два назад. Температуры нет, все хорошо. Завтра домой. А в следующий раз, когда будете на осмотре? Будем щоб контрольний резген, контрольні знімочки, там буде видно, що з ногою коли. Ясно. А по руке, там що доктор які рекомендації давав? Нічого ні, не нагружати, але воно і так все добре. Правда, коли мені нагружати до е, контрольного знімку, щоб було ясно, що і як. Ну, поки так. що ну, все було на пластині, все нагрузка. А зараз не. на кістці, поки кістка проведена, то сказав нагрузки, ніяких давати. А насчет самой кости, что сказал? Вот. Там, там сюда она грушая, даже грубше, чем была. О, можете держать да. Тогда делать можно почерпать, Нормально, правую уже им, правую уже пользуюсь, не то, чтобы нож с собой, а пользуюсь. Хотів би подякувати проєкту Project за зібрані кошти на моє лікування і на лікування хлопців, які лежать біля